vision d'Ève. C'était 3 ans après le péché dans l'Éden. Adam, sous les grands bois, chassait, fier et superbe, luttant contre le tigre et poursuivant le daim. Tranquille, il aspirait l'âcre senteur de l'herbe. Ève, sereine aussi, corps vêtu de clarté, assise aux bords ombreux d'une vierge fontaine, regardait 2 enfants s'ébattre à ses côtés, attentive aux échos de la chasse lointaine. Adam, sous la forêt, parlait d'Ève aux oiseaux. Il leur disait « Chantez, elle est belle, et je l'aime. » Ève disait « Réponds, source des fraîches eaux. Mon âme vibre en lui, mais en eux, ma chair même. » Ève pensait « Seigneur, vous nous avez chassés du paradis. » L'archange a fait luire son glaive. Mordu par la douleur et par la faim pressée, il nous faut halter dès que le jour se lève. Nous n'avons plus, errant dans ces mornes ravins, maître, comme autrefois, la candeur ni l'extase. Et nous n'entendons plus dans les buissons divins l'hymne des anges blancs que votre gloire embrase. Mais qu'importe l'embûche et la nuit sous nos pas, si toujours dans la nuit un flambeau nous éclaire. Ah, si l'amour nous reste et nous guide ici-bas, soyez bénis, Dieu fort, Dieu bon, Dieu tutélaire. Adam la vigueur et moi j'ai la beauté. Un contraste à jamais nous lie, nous console. Ivre, lui de ma grâce et moi de sa fierté. Pour nous chaque fardeau se change en auréole. Et maintenant, voici grandir auprès de nous 2 êtres. Notre espoir, notre orgueil, notre joie. Quand je les tiens tous 2 groupés sur mes genoux, je sens dans ma poitrine un soleil qui rejoint. Vivant encore en nous qui revivons en eux, encore plein de mystères, ils sont la loi nouvelle. Nés de nous, sous leurs doigts ils resserrent nos nœuds. Un autre amour en nous, aussi grand, se révèle. Leurs yeux, astres plus clairs que ceux du firmament, ont un étrange attrait, et notre âme attirée, qui s'étonne et s'abîme en leur regard charmant, ils cherchent le secret d'une enfance ignorée. L'amour qui les créa sommeille en eux. Le ciel peut gronder, comme nous, dans le vent, sous l'orage, ils se tendront la main, et l'éclair d'Azraël ne pourra faire alors chanceler leur courage. Gloire et louange à toi, Seigneur. À toi, merci. Le châtiment est doux, si malgré l'anathème, le baiser de l'Éden se perpétue ici. Frappe, regarde croître une race qui t'aime. Ainsi, le front baigné des parfums du matin, son beau sein rayonnant de chaleur maternelle. Ève, les yeux fixés sur un bel écart, sentait l'infini bleu noyé dans ses prunelles.
Dehors, les enfants jouaient. Soudain, le premier-né, debout, l'œil plein de fauve ardeur, la lèvre amère, frappa l'autre éperdu sous un poing forcené, et qui cria, tendant les deux mains vers la mer. Ève courut tremblante et pâle de stupeur, et fermant autour d'eux ses bras, les prit sur elle, et comme en un berceau les couchant sur son cœur, les couvrit de baisers pour calmer leur querelle. Bientôt tout s'apaisa, fureur, plainte, baisers. Ils dormaient tous les deux enlacés, et la femme, immobile, ses doigts sous un genou croisé, sentit les jours futurs monter noirs dans son âme. Soleil du jardin chaste, Ève aux longs cheveux d'or, toi qui fus le péché, toi qui feras la gloire, toi l'éternel soupir que nous poussons encore, ineffable calice où la douleur vient boire. Ô femme, qui sache emporter un ciel en toi, à celui qui perdait l'autre ciel en échange, offrit tout, ta splendeur, ta tendresse et ta foi, plus belle sous le geste enflammé de l'archange. Ô mère aux flancs féconds, par quelle brusque horreur, endormeuse sans voix, étais-tu possédée? Quel silivé d'éclairs t'en fut le précurseur? À quoi songeais-tu donc, la paupière inondée? Ah, dans le poing crispé de Caïn endormi, lisais-tu la réponse à ton rêve sublime? Devinais-tu déjà le farouche ennemi, sur Abel faible et nu, s'essayant son crime? Du fond de l'avenir, Azraël, menaçant, te montrait-il ce fils, ayant fait l'œuvre humaine, qui s'enfuit sinistre et marqué par le sang, un soir, loin d'un cadavre étendu dans la plaine? Le voyais-tu mourir longuement dans Enoch, rempart poussé d'un geste le puissant blasphème, des maudits qui gravaient leurs défis sur le roc, et dont la race immense est maudite elle-même? Ah, voyais-tu l'envie armant les désaccords, et se glissant partout comme un chacal qui rôde, le fer s'ouvrant sans cesse un chemin dans les corps, le sol toujours fumant sous une pourpre chaude, et les peuples caant sur les peuples à belle, se ruant sans pitié, les déchirant sans trêve, les sanglots éclatants de toutes les babelles, les râles étouffés par la clameur des grèves. Sous l'insoluble brume où l'homme en vit le troupeau, s'amoncelle, effrayé de son propre héritage, entendais-tu monter dans les airs, sans repos, le hurlement jaloux des foules, d'âge en âge? Compris-tu que le mal était né, qu'il serait immortel, que l'instinct terrestre, c'est la haine, qui, dévouant tes fils à Satan toujours prêt, lui fera sans relâche agrandir la géhenne? Compris-tu que la vie était le don cruel, que l'amour périrait avec la gueule blonde, et qu'un fleuve infini de larmes et de fiel, né du premier sourire, abreuverait le monde?
Dieu le sut. Jusqu'au soir ainsi tu demeuras, contemplant ces fronts purs où le soleil se joue. Et tandis qu'il dormait oublieux dans tes bras, deux longs ruisseaux brûlants descendaient sur ta joue.